pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. This Sunday Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga, direct from Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. For glory to our Lord Almighty, for His divine grace, mercy, and protection for us. Through the intercession of Our Lady of Peña Francia on her centennial coronation celebration, offered by the following Mass sponsors. Larry and Helen Stein of Nero, Nevada, USA. Local Government Operations Officer 5, Ervin J. Vilano, OIC MLGOO, Nabua, Camarines Sur. Honorable Nena Borja, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Mr. and Mrs. Junjun and Jocelyn Tiapo and family of USA. Vatican Band and Architect, owned and managed by Honorable Batik Rica Frente, Barangay Kagawad, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur, and Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued Mass sponsors, may the perpetual protection and eternal blessings of the Lord be with us, now and ever. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Charm makapun sa charm, walang amoy kulog, kahit sabay sa laot. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm makapun sa charm, walang amoy kulog, kahit sabay sa laot. Makapun sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello bright bar blue, isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello bright bar blue, isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa
100% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis, fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Mga karonda, magdangog na sa programa Bareta Asin Platika ni Baracena. Makonsuelo. Talagang kakaiba. Bareta Asin Platika ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marahay na aga po sa Sendo Gabos. Pet sa 16 kita kan bulan na Oktubre aldaw kita nin Miyerkules. Ay ba niya to sa lado technical si Chabe na obra sa information si Tony Matic Saison. Duman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ngayon na nagkamugtakan ka na sa tuyang panahon. Mainit, nagkapirang aldaw na. Pero nag-iinit man ang mga produktong petrolyo, naglangkaw na naman po ang kada litro, kana presyo kana gasolina, krudo asin gaas. Baka sa mga masunod na aldaw, magbaba man. Pag natapos na ang tensyon duman sa Middle East, tagod kaya ngunyan na igwapanin na tensyon na nangyayari duman po sa Middle East. Na nasyon kan Israel asin man na Lebanon. Awot pa man lugod, maresolberan ang mga problema duman sa naunang bita ng mga nasyon. Tapiktado po ang mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho duman sa mga nasyon na ito. Ibangani, pinapuruli na digdi po sa nasyon Pilipinas, dagdag problema na naman kan sa tuyang gobyerno. Siyempre, paano na so sendang mga hanap buhay. Kapag yaon pati digdi sa nasyon Pilipinas, nakatingga.
Yan po namang problema sa tuyang mga kababayan pag pinapapuruli na. Hali sa ibang nasyon. Pag abot tigdi kung mayo man natipon, herak man, duman sa mga pamilyado na. Tapos may mga aki na. And siyempre, paano na? So, sa indang pang-oral daw na pagbuhay. Maskan pamilya, tensyonado sa mga nangyayari po. Halangan man napabayaan. Kung kapamilya, kapuso. Daw anong gibong raot kan iba. Nakapamilya, kapuso. Ay man kumbaga, dahil man kayang tiuson, pabayaan kan pamilya. Pag nabubugtak na sa alanganin, yan po ang ugali, kultura kan mga Pilipino. Lang medyo makulog sa buot kung mismong kapamilya mo pa nagraraot sa imo. Kumbaga pig para tabangan mo kan panahon. Alagad ito palan day kontento kan sa imong itinatabang. Ika pa nagiging raot na nagtabang. Yan po ang siste. Ayan ang masakit, yan ang dipisil. Kung sa Tagalog, masalimuot na pangyayari digdi po sa nasyon Pilipinas sa kinabana ini. Tadawa, pinano kung iguanang kulog buot, dawa yan kapamilya mo, ay din yan basta mauulian sa imo. Ang paghunagad kan iba, pasil sana magparagibonin raot sa buot sa kapwa. Ako po na experiensyahan ko po ini, ang bagay na ini. Kung minsan sa kapamilya talagang mapagal na mabuhay digdi sa kinabanay ni na kung piguhuna mo so kapamilya mo yung masurog kung minsan iyo palugod ang nagrorotdot amo padele sabi ka na iba yan ang dipisil sa kinabanay ni mamundong parte kan buhay kan sarong tao naso mga linalauman mong iyo ang makakatabang sa imo an iba iyo palugod ang nagpaparuro sa imo nagraraot sa imo. Masakit ang buhay pag-arog po kaya. Kaya minsan nasasabi ko digdi sa kinabanay ning masalimuot ay bahala man sinda sa mga buhay ninda basta ang buhay ko man iyo ang aasikasuhon ko. Saday man ini makakatabang, makakapa-stress pa ang mga arog kay ning sitwasyon. Kung papatulan mo ang mga arog kaya na bagay. Kaya maghinguan na lambang saro ta kung minsan iyo po yan ang ginigakanan kan pagkaurikan kapwa pagtios ang sarong tao pero bako yan ang dapat nagibuhon maghinguha dahil magparapananda sa pinagpagalan kan iba. Magpagal ka man, kumbaga naginguha man yan. Bakong pagparatandaan mo sa nan pinaginguhaan kan sa imong kapwa. Hoy, good morning man kay Attorney Nonoy Wapirina, ang City Administrator kan siyudad po nin Iriga, siribot-sibot na palanta matao para sa AKAP. Ako sa radyo. Sudah. Ang produktor bukan naring ka sa iri.
may nag-aapod ka na mo emergency. Pero may ambulance. Hoy, kumusta pala sa mga taga-Banwaan ka na baaw? Ki Manay Munching maglapid dyan po sa San Jose. Siyempre ki Miss Ana Proel. Asin man ki Mading Rose Batan dyan sa Barangay Salvacion. Asin ki Miles Batan. So mga matatauan ngunyan kan akap. Alam na des. Pero ining mga sa social media nagluluwas ngunyan. So da abuton kan tupad sa kaakap. Dahil man makakanamit ka na tinta. Pag-abot kan eleksyon. Wala po kitang 23 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Sinsya nakamuta
may mga kunyang kita. Pinag-aasikaso mga importanteng kachat. Chatmate, maray na kun maray kun ang mga kachatmate na inig wala mang ganap. Hindi kun disturbo pa ay pangyayari. Yata pala nagbisita si aspirant for Senator Erwin Tulfo ki dating Vice President Lene Robredo. Normal, tapanahon na nin politika. Siyempre, oso naman ang beresitahan ngunyan, kamo man daw. Para magbisita, kay tungani, kan Piña Francia, nagbisita man. Si dati na pati si Vice President Sara Duterte, si dating Vice President Lene Robredo, anibaman kaya kung ano-ano na sa nabagaan nagluluwas pag ansarong politiko nagbisita sa kapwa niya politiko ay indaman daw. Yan ay pagparatawaan doon kahulugan. Urulayan man daw niya to sa bagay na ini yan mga solo parents na sa tuya man inaapod na naitay o nanay na tatay pa. Para ipagarumdom sa indaan mga diretsong benepisyong ipinagtataukan sa tuyang gobyerno. An sa tuyang mga naitay iyon pinagtatauanin libreng health services kung saan automatiko na sindang miyembro kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Yan matapos ipaluwasan guidelines para sa bagong lay na nagpapahiwas kan economic benefits para sa mga single moms and dads sa satuyang nasyon. Kan nagtalikod na bulan, iyon ipinaluwas na ang guidelines para sa libreng health services sa single parents sinman sa indang rehistradong mga aki o dependents kung ano ang nakaregister sa solo parents offices, SPO o ining SPOs o solo parent divisions, SPDs, kan mga yaon sa syudad o munisipyo. Apera pa sa bulana nakas ayuda para single moms and dads na nagkikita sa naman in minimum wage o mas hababa pa asin apera digdi sa 10% discount ani pinapautob naman ang exemption sa 12% value added tax sa mga essential na produktong sa indang binabakal an mga naitay iyon tinawaan naman nin free PhilHealth coverage. Ako po yan saro sa mga panganot ng author kan Republic Act number 11861 na iyon na nagpapaiwas sa sakop kan mga benepisyong pinagtataw sa mga single parents sin sa indang mga pamilya.
Paagi kan Republic Act 11861 iyon dinagdagan ang mga benepisyo kan sa tuyang mga naitay na nakapalaman sa duwang dekada ng Solo Parents Welfare Act of 2000 o Republic Act 8972. May nagpaparaisip ka sa tuyay. Nagpaparaisip kita ni Congressman Elre. Sa irarom kan PhilHealth Circular number 2024-0020 na publikar sa mga print media kan nagtalikod na September 28, ang PhilHealth coverage iyo ang automatikong mag-a-apply sa working as in man non-working solo parents. Dati po ang PhilHealth iyo ang para sana sa may trabaho, pero dahilan sa Republic Act 11861 kung sain pinahiwas ang benepisyo kan mga solo parents as in automatiko ng PhilHealth member daw ang mga ini dahil nagtatrabahong naitay. Ang mga solo parents iyo ang pwede nang mag-avail kan PhilHealth konsulta package kasunod man sa nagiiral na pulisiya sin pwede na sindang magpalista pati na sa indang mga kaakian na sin dependents sa indang PhilHealth konsulta provider. Sa paagi man po kan Republic Act 11861, pinalangkaw pa ang age threshold kan mga dependent kan single parents na pwedeng matawanin benepisyo kan PhilHealth halit sa dating sagkod 18 anyos sa naman ang sakop kan bagay nini sagkod 22 anyos na mayo pang trabaho asin mayo pa man agom. Avera digdimas pinahiwas pa ang coverage para masakop ang bako sa nang malihitimong agom kundi ang sa indang mga partner sa sarong common law relationship basado man sa pinagtagamakan family code. Ang mga dependents o aki kan sarong naitay na lampas sa edad na 22 anyos pero mayong kakayahan na itaguyod ang sa indang sadiri, iyon magtitinir na kwalipikado sa mga benepisyo. Sa mga single dads and moms na may trabaho sa indang premium contributions, iyon pagbabaranga-bangaon kan sa indang respective employers as in national government. Base sa guidelines, ang mga solo parents ang pwedeng mag-avail kan mga benepisyong nasambit sa paagi kan pagpapahiling kan sa indang solo parent identification cards as in man booklets na pinag-issue kan sa indang SPOs o SPDs sa indang syudad o munisipyo. Kabilang sa mga kwalipikadong solo parents ang mga magurang na maaram na ang mga agum, makung kasal, biktima nin panlulupig, asin agum o family member kan mga semi-skilled overseas Filipino workers na may sarong taon ang nasa luwas kan nasyon, mga lolo asin lola, iba pang miyembro kan pamilya, kwalipikadong guardian na iyo ang nag-aataman sa mga kwalipikadong aki pati na ang mga magurang na agom iyon nakakulong nin sobra sa 3 bulan dahilan sa mga kasong kriminal. Laugman sa kwalifikasyon kan solo parents ang mga magurang na agom iyon medically certified bilang physically or mentally incapacitated, mga nahiwalay na sa indang agom nin sobra sa 6 na bulan asin solong nagsusuporta sa indang mga aki. Mga agom na naanal na ang kasal asin solo man na nagtataguyod sa aki asin magin ang mga agom na ipig-abandonar kan sa indang partners nin sobra sa 6 na bulan. Ang sabi paninda, but wait, there's more, dahil ang takaibahan po sa mga benepisyo kan naitay ang 7 aldaw na parental leave with pay, anuman ang sindang employment status, regular man o bako. Sinda ang prioridad para sa anuman na telecommuting program sa sindang pinagtatrabahuhan. Si Kong L. Riansaro sa mga author kan Republic Act 11165 na bistado bilang Telecommuting Act of 2018. Na pag-aadal na pinagsagibo kan Department of Health and the University of the Philippines National Institutes of Health kan nagtalikod na 2017 pinagtatayang nasa 14 sagkod 15 milyon ang solo parents sa Pilipinas. Bakong mga kasal ay pangyayari. Mayong ipapakasal, kamo man daw.
Maray konperming iguang ninong-ninang na politiko. Libreng kasal, libreng padi. Kaya di kadakol ba kanday mga nagpapakasal sa Pilipinas? Grabe ang gastos pag nagpapakasal. Hamak mong nasa 15 milyon pala ang mga solo parents sa tuyang nasyon, Sos Mariosep. Sa tuyang man na pinag-iinganyo ang DSWD na aktibong makipag-koordinar sa Department of Interior and Local Government para tulos na magbilog as in i-maintain ang centralized database para sa kabos na solo parents na naisyuhan na kan SPICs and booklets. Kaya sa tuyang mga kababayan na naitay gaano man kasakit ang sa indong buhay, gustong ipamatik ang Republic Act 11861 na dahi kamo pinapabayaan kan sa tuyang gobyerno. Kinagray na. Aramon asin siguraduhon kung nakakaresibi kamo kan mga benepisyong nasambit na iyon pinagtagama kan gobyerno para sa indo. Awat pa man lugod. So mga dahi pa nakakaresibi, makaresibi. Kan mga benepisyong itinataong ini kan sa tuyang gobyerno para sa mga single mom and dad o solo parents na inaapod na nay-tay. Tay-nay. Kumbaga, ginagampanan nindaan pagiging ama, pagiging ina. Tapos pagiging ina, pagiging ama. Yan po ang kumbaga obligasyon kan solo parents para sa pagpapamilya. Paano kung mayong aki? Kaibahan man daw sa solo parents kung nagkasuhay. Iyan ang dakulang kahaputan dyan. Baka sa ibang mga solo parents, solo talaga. Mayo man pamilya, mayo man aki. Ano sakop daw kan Republic Act na ini? Kita naghahapot lang po, baka magkaribong na naman ang balana kayo ni pag-abot sa benepisyo. Dapat linawon na naman ini kan sa tuyang gobyerno ang nakapalaman sa lay na kung minsan ang mga lay sa Pilipinas kadakol kulang, kadakol pagkukulang. Yan nangyayari, mga kulang-kulang anlay sa Pilipinas. Tigwa man mga panoon na lay, kundi minsan pag-abot sa implementasyon, beretin. Nawara na pati na anggot. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Wasa kaya ngod. Pero antes po kita magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga hanap buhay. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017? Bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad. Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ito po si Manoy Wilbert. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ipinaglaban natin at marami na tayong napagtagumpayang dagdag na benepisyong pangkalusugan mula sa PhilHealth. Pero kulang pa ito. Patuloy natin itong ipaglalaban hanggang maging libre na ang gamot at pagpapagamot para sa lahat. Muli, ito po si Manoy Wilbert Lee. Ito po si Manoy Wilbert Lee. Ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo dahil sa diabetes. Sinubukan niyang uminom ng iBerry. Parang bumalik ang sigla ng aking mundo. Noon kasi hirap ako makakita, lalo na sa araw-araw ko nagawaan. Salamat sa iBerry, hindi nahadlang ang aking kondisyon. Nakatulong itong iBerry sa mga gawain ko. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Hala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumaas BP ko.
Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan kong mag-kidney care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang kidney care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa kidney care. Salamat sa kidney care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bawi na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas sana, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in
branch of Landac, Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sa inman na sulukan rin kunada, Asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta Asin Platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Kuha na lang kitang 15 minutos na natatada antes po kitang magpaaram. Ray-ray ngunya na aldaw ta medyo halipot na maubos kong laway. Pero pag bakong Miyerkules, grabe. Hard life kung minsan nainom na lang kita ng tubig ta nalipot ang dila ko kung minsan. Katataram digdi sa mikropono. Nagsusuba lang po kita ta. Mapagal man magparaisip kung minsan ay. Tapos minsan may bigla pang naapod na ng emergency. Ito pala, marites na naman. Pinapod na sa barangay. Ay, kan kapitana ta. Siguro, ariglo ni Kapitana na nagmarinis sa iyang constituencies. Ay, santisim ako narong na mo yan na nag-aapod. Relax lang, kamu sa barangay. Kamu mong kaya, di nga ni palabilo sa maritis. Pag nabibisto ka mo ni Kapitana o ni Kapitan, yari ka mo. Automatic ang sumon, magdigdig ka. Sa barangay magpaliwanag ka daw ngod. Ay makonselo minsan sa barangay. Alagad pera dulos obos po sa mga barangay kung minsan nare-resolveran. Ang mga chismis na inaariglo. Magpapamilya na nga ni kung minsan ay mayong naginiwan barangay. Masakit mag-ariglo sa barangay, lalong-lalo na kung magpamilya. Tapos kung naariglon mo, marites. Pagali mo kayan sa barangay, kung dahil naariglo, otro marites kirarayan. Nakawag para sa'yo, malo, yaman yan, lopon, o si Kapitana, si Kapitan, si Kagawad. Ano man yung klaseng ariglo ito? Arog po kayan sa barangay, yun na nindo, pasil sa barangay. Dahil nindo napakarayan, ang mga marites na maariglo, ay marites, giraray ka mo yan, doble. Doble ang istorya sa barangay. Ayan, paghuna ninda, pasil ang maging barangay official o kaya maging lupon sa barangay. Kaya pag-abot po baga sa barangay, halo yun magkarariglo. Yun yan problema dyan. Kung minsan pigpaparadagdagan ang istorya kan mga marites. Kung lalaki man, mga Mario. Makonsuelo sa barangay kung minsan. Masakit ariglohon sa sarong barangay ang mga Mario sa Kamarites. Kaday natatapos ang mga chismis kayan. Yan mga simple sana po yan ang mga pagirumdum niya to. Kunya na mga panahon nauso kayan mga Marites sa Mario.
Kung dahil man gayo diyan na nauso, dahil gayo ning maparaluwas din palain-lain kung ano-ano. Pati nga ni sa social media, nakakalaog na interon Marites, San Mario. Diyan pa daw sa simpleng barangay, sana mawaran Marites, San Mario. Minsan nga yan, mga Marites sa Mario, dinadaogan media. Mas matinding maggibonin istorya nin Bareta. May mga dagdag na pati yan, halo-halo pati kung minsan. Yan, sa mga uro-urogpong na sabi, mga tiripon-tipon dyan, naruluwas. Tapos may mga inom-inuman pa. Kung ano-ano na sana pong mga chismis na daiman dapat gibuhon para sa kapwa. Erak mangga itong kumbaga napagdidiskitehan, napagkakasararuan para sa naichismis na mayo man nga ning pag-aram. Nagtatrabaho nin tultul tapos kung ano-ano ang mga madadangog mo sa imong kapwa na ani ba dyan, kadakling nagmamarites, mga istambay, mga sigisanan tiripon-tipon sa barangay. Kung nagtatrabaho baga kamo kayan, nagtataranom, nagre-relinig kan kapalibutan, ba kung an inaatuman ang kapwa nindong naghihingwa na pagparamarites pa. Only in the Philippines, sabi nga ni kayan. Paparadakulan chismoso sa kachismosa. Hoy, kumusta man pala dyan sa Nakings Fall Water Repelling Station sa Kuyang Tugang, Kibayao, Eman Caber, asin man ki Ma'am Ani Barasina Bagapuro dyan sa San Isidro Elementary School, digdi po sa Ciudad Iriga. Happy birthday Ma'am Palan ki Ma'am Pinky Maestrado dyan po sa Santiago Integrated School. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo. Hoy, good morning man ki Lynn Barasena Rambuyong yan sa Santa Teresita, digdi po sa Ciudad Iriga, nakaantabay palan sa Satuya. Siyempre sa indang pamilya, lalong-lalo na ki Manay Hilda Rambuyong, asin man ki Manay Pinagunawan. Kumusta po kamo dyan? Maraming mga nakaantabay ini sa Satuya, ining mga pinsan kong ini. Sabi nga ni kayan, daw araw kayo ng buhay kan tawo. Simple-simple sana, pero gwapa mo palang kita mga nag-aantabay. Sabi ka, iba da nagre-rengag. Paano sa kuyang mga nagchat-chat sa ibang nasyon pa? Bakong sanang digdi sa Pilipinas. Minsan kaya, ang mga istorya, yun na nga niyan, ang mga Marites Mario. Pabaraliktad ang istorya. Kumusta man dyan po sa Banawaan ka na buhi ki dating alkalde Jones Belsa. Naray ko ni si Mayor, ta simple na sanan buhay. Tapang oral daw, sabi ni dating Mayor Jones Belsa, relax ang buhay. Dahil magparaisip nin kung ano-anong stress digdi sa kinaban. Kung magpara ka stress ka ngunyan sa Pilipinas, madalian sa imong buhay. Magpapararumdum ka kay itong mga kapamilya mong yaw na duman sa ikaduhang buhay. Para ito to mga tranquilo na. Ngunyan pati marumduman tan naman sa mga kapamilyatang na maaram na digdi po sa kinaban, mga kapuso.
Sa madali na naman po na pistakan mga gadan asin mga kalag. Ako nangangalag-kalag na lang pag pistang kalag. Tapos kakalag-kalag sa itaas. Naawot pa man lugod sumaitaas. Itong mga mahal ko sa buhay na maaram na digdi sa kinaaban. Matuninong napuan sa indang kalag day na pagparadisturbuhon kan mga buhay. Na kumbaga, day naman gayo yan nakakamati. Mayo naman yan pagmati na arog po kan mga buhay. Mga kalag, kumbaga duros na sana sabi kan iba, enda kung totoo. Day ko pa man namati na magin kalag. Basta ang aram ko may kalag. Magraot man yan, magmarhay, kalag pa man giraray yan. Kaya ang gibunta na lang, mga lagkalag. Nagpapakonselo lang po kita ta. Nakapatian mga kalag, mga konsumisyon sa kasakitan kan buhay sa kinaaban, kan mga buhay. Ipangadyi ta na lang itong mga mahal ta sa buhay na mayo na po digdi sa kinaaban. Magsulo nin kandila sa mga sementeryo pag-abot kan pista kan mga kalag asin gadan. Kumusta man kay Miss Ella asin man kay Etchet Chavez dyan po sa Niño Jesus Batu Camarines Sur. Asin man dyan sa Lanes Berting Home. Sa Suna 1 kana San Vicente Batu. Kay Engineer Paulino Laganson, kumusta po kamo? Sabi digdi, nakakatakot na talaga panahon ngunyan. Barkada mo, tinabangan mo, inutangan ka, ika pa, ipapagadan pa, ay pambira, nakid, lamay pa, ay santisimo pag-arog na kanan buhay. Barkada mo, tinabangan mo, inutangan ka, ika pa, ipapagadan, asin, makikilamay pa. Grabe talaga, naginibukan kwarta sa tao, naginibong maggadan, biroon mo, barkada mo, mismo, matapos kan sa imong buhay dahilan sa kwarta na naginibong halianin magurang itong aki ay santisima. Mamundo mo na bareta ini. Bidigdi, mastermind behind Ma'am Lerms, Lulu and Sir Arben DL mag-agum na GM Perez sa St. Anthony Cawagas, Lemon, CEO Blooming. Sipon mo na sa Circle of Friends sa nanindaan mastermind. Iba talaga nagiginibok ang kwarta kumbaga uri sa sarong tao mayong pinipili. Kaya kamo pipilion nindo ang mga magiging barkada nindo. Kapwa online seller, barkada, madihon, padihon, may utang na 13 milyones. Nakilamay pa sa bilar kan mag-agum. Pambihira pag-arog na po kaya ng buhay. So mga suspitsado nakibilar pa. Masakit ang buhay talaga. Digdi sa kinaabanay ni na yun na nga ni po yan. So bago so pinagsasabi ko na kung arin pa so inaasahan mo mga kapuso kapamilya na madamay kung minsan iyo pa ang nagiging panrotdot sa imong buhay. Iyo pa nagiging ingrato, ipokrito, karo mga mayong utang na buot. Para liktad na po ang kinaaban pag-arog na kayan.
Kaya minsan, dahil nahali digdi talaga sa kinaabanan na ugaling pagkaurikan kapwa. Bako bagang maghiring yung haman. Maski sa pamilya, dahil nahali ang ibang kapamilya na nauuri sa imo. Yan po ang naobserbaran ko sa kinaba na ini. Kaya kung minsan nga ni, mas marahay palugod sa ibang tao kisa kapamilya mo kung uodyo na iba. Kung minsan ang ibang mga amigo ta sana, amiga, iyo palugod ang nagiging kumbaga minasalong kung yaon kita sa kasakitan. Pero so inaasahan tang mga masalong kapamilya lugod, ang iba, iyo pa nagrorot-dot sa tuya. Sabi nga ni Kayan. Tapos amo pa dele. Imbes na tabangan ka, yan po ang realidad na nangyayari sa buhay kan tao kung minsan. Makamurumundo na isipon. Alagad inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaiba niya to sa lado technical si Chabi na obra. Sa information si Tony Matic Saison. Tuman sa transmitter si Bert Cabrillas. Ako man po si Philip Serdan Baraceno nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta Asin Platica ni Philip